Kazani taku buku pung kaham rimani bisingtui amrapali khaglamani kok tini salai painai amrapali tini tirba hasteo paithak saljara जों bodeita khagiman obono nai kani khlai chatiogui tongmane sei chatiogman bisingo ko kuchurogo tini 13 July kuchurogo tongkho July 15 jara bodai bufanga kahamna amrapali tangnai awa ekdom khorang kotorko sai manang ang obono 15 July jara ti khagnai tamani ko pheromone tape ni bithibo kaham tongkho oro yongsa kuksa habi thui tongkho thaisu phunai rokna iko tabo masa himi si tongkho iko himi tongkho phiaba 15 July jara thaisuk narangnani thaisuk narangnani ani thaisu bufangni kenu phinai ding ang bisinga habjak bufang bisawa habjak bani tala habjak thaisuk bathai tongkho 15 July jara kintu nong organic bithirika hamnai yongsa koksani nini pheromone tape tongphano organic fungicide rika hamnai tan bagai fungicide rijagya bithi rijagya mas kaisa ongi thang nini 15 June ni simi jodi bithi rijagya tongka jongobo bithiriwo 10 June ni sekang drup salsa salnai sekang ba 10 June jara tui jongobo bithiriwo oklogatai bithiriya hingga tabo kok hingga haise asuk hasal kabangma bithiri jagya 1 month pheromone tape 1 month bo coverage riwo 1 month parlai thangai watui kabang phainai tribrawo ei watui kabang to nong tai yong no nargimalia fungus no nargimalia boni bagoi o jorawo khaknani jorawo nong jodi organic fungicide tai insecticide riwo hinkle nong 15 July jara kaham thaiso khage mana moto kubi khok aboni kochok salbot nong tlangi manai অর্থাৎ 20 July jara phane nong tlangi manai jodi nong kaham klai nini organic fungicide waisa wainoi ri dong hingka talsani bisingo talsawo wati kabang tongo triprawo satung tongo wati phayo chumui phayo aro ta monok jangnai aro nini yongsa kuksa belai kabang nai pheromone tape bai belai yongsa kuksa robi manai phiaba pheromone tape mas kaisa ni uklogo boni power ko bangi ongi thangnai afro nong tama khainai boni bagi nong second time pheromone tape mari phinai nini rang taisa haina hai oro bai thang songnai rang bai aja nong taisa rang bang thaya khlaioi thaisu no khakpaina ni hingkai nini oro khorcha tongo abona bangya khlaina ni hingkai nong oro organic fungicide tai insecticide bithi mari nai mia khakmani thaisu no sung haina haina lene phajita khoksong najita khoksong 13 July tini mo 12 July khakmani pheromone tape je buhangni kabang khako ka jagani yong na hendi ko pheromone tape ni yong na hendi ko yong kuplung pag yong mangor pheromone tape iko na di yong modu khlainai pia hai kabang ma yong oro kuplung tabo thaisu phalnani khagi tonjago oro phanose yong tuiri phainai jodi nong net by kholobi to nyangklai ingke ango thaisu no 20 July jara phalimang ko tai bangthaya phano bangthaya phano obono ang 20 July jara phalnai bangthaya phano bangya phano oro 200 kilo tongkho omo market a thangna bagi jogal jagi tongkha tini market at langjanai dajangnai market at langnai bago size quality tabo maintenance size jong omo ora dajangnai market at thangnai ike sung sai mani tongo je amrapali belai khani keler a keler thaisuno tai ba busuk ler nai chomani chatiogui tongang ei phangsa bu phanga thangoi nadi khajani ta ko buko kubui di kubiya nai di thaisuk
tonei mangko amo 20 July jara togi mangko jodi oro kaham kale tabo ferment tebi robo khasi jak boni power jodi thik tong hingkle tai fungus ong yang phia batabo fungus ong nai di ko tola botong khoi ko tabo fungus belai ong nai kuplung nai bufang tabo to nang fungus bithi mari sinai nai bathai tong ko kabang ma bathai tong ko ta ko song bathai tong khnai di ko bathai kabang ma si tong ko ye tabo tamong nai fungus belai ong nai tabole nong tai bono fungus bithi ri ai tongi malia nai di ko haba bai tong ko eba nang fungus bithi mari nai eba khagi masa phalbai sinai khagi marung sinai khagi rung khanka obo 20 July jara nang bathai masa sinai ba ma phal sinai khagi ton khanka 20 July ni parlai thangnai ta khok thaijo kasak bufang sopai ka pai thak taklai ni ani ublog ni thaijo khangmani video inke takok thaijo bufang chugui si video ma khlayo samung paileya bufang wafang jarawo samrok phuijagia lebar bo belai man thoyni bagoi bas kango uthaicho haina hai thaiphinai gobang theno seman thaima hai hamancha thaima hai mo naide thaicho ya phang phaimai ni thaicho kaisa chokrayoi tola sogui tongkha kebu khakpai nai koroi tabang khakpai tlang senai uthaicho nang khakpai tlang sinai kajani ta kuksong tonlia nogo borok koroi thaicho khagnai borok bo manthoglia sogui tongka yang thangna nango ranga jena ne bagai naidi khajan ta kuksong ani thaicho kasak bepak khakpai ka thaicho kasak ni bufang naidi tor thaya bono nai khlaioi video ma khlaio khajani ta kuksong video bangma kolagong kha naidi ko oroni ka thaicho khajak pai kha taklai ni haina hai malai lai phinai tai kaisa video thaicho khangmani video malai phinai tai bu dal bidal thaicho mon phika hingkle afro malai lai sinai hambai